Hospital Nasionál Guido Valadares halo klarifikasaun kona-ba falta medikamentus iha sala operasaun, nune'e deside kontinua halo operasaun ba kazu eletivu. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutika Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hatete, Konsellu Diretiva HNGV hakarak halo klarifikasaun ba informasaun ligadu ho karta sirkulasaun husi xefe departamentu sirurjia sala operasaun nian katak atu hapara provizóriu operasaun kazu eletivu sira. Tanba ne'e Konsellu HNGV deside katak sala operasaun eletivu ba pasiente sira kontinua la'o nafatin, tanba konsumáveis horisehik konsege fornese ona ba sala operasaun hodi asegura funsionamentu operasaun. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutika HNGV, doutór Vidal de Jesus Lopes, hato'o deklarasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha sala enkontru HNGV Bidau, Dili, semana ne'e. Husi Hospital Nasionál Guido Valadares, Konsellu Diretiva hakarak fó informasaun no klarifika ba públiku relasiona ho karta informasaun ne'ebé horisehik xefe departamentu bloku operatóriu hasai katak sei hapara provizóriu operasaun ba kazu eletivu. Nune'e loraik kmanek ida-ne'e atu informa katak kazu eletivu, operasaun, halo operasaun ba kazu sira-ne'e eletivu, sei kontinua la'o nafatin, la hapara. Tanba, ho razaun tanba konsumáveis, ou konsumáveis sira ne'ebé presiza sala operasaun, horisehik kalan no ohin konsege supply ona, fornese ona ba sala operasaun hodi asegura nafatin funsionamentu ba sala operasaun nian, liuliu oinsá atu uza ba operasaun ba kazu eletivu sira. Tuir informasaun katak konsumáveis ne'e toka algo kuaze loron hira, parte depois sira hato'o mai, entaun responde, mas karik razaun tanba saida sira, depois ida-ne'e bele responde hafoin karta ne'e sai ona. Kestaun ne'e kestaun komunikasaun, komunikasaun mós iha laran. Depois de ami averigua fuku no raiz husi problema sira-ne'e, kestaun komunikasaun, i depois kestaun mós tanba fornesedór, ita hotu hatene fornesedór prinsipál ba konsumáveis, medikamentus no reajentes, ne'e fornesedór prinsipál mak INFPM. Mas la taka dalan mós ba Hospital Nasionál Guido Valadares atu halo kompras emerjénsia. Ne'e duni husi INFPM stock out, sira manda karta justifikasaun katak iha ne'ebá stock out, entaun bazeia ba karta justifikasaun stock out, ami foin husu kompañia fornesedór sira hodi hatama sasán konsumáveis. Ne'e la la'o hanesan ne'e. Ne'e duni, tanba ami labele husu, hospitál labele husu kompañia hatama sein justifikasaun stock out. Stock out la'ós sira ko'alia mai de'it, mas tenke por escrita. Ho nune'e administrativamente tenke la'o nafatin tuir prosedimentu normál, atu nune'e ita labele komete irregularidade, mas nafatin asegura pasiente nia, pasiente sira-nia hanesan sai sentru de kuidadus, hanesan prioridade nafatin. Signifika konsumáveis ne'e ospitál hola rasik? Sin, hola rasik, hola rasik, kuandu sira manda justifikasaun mai, ami bele hola rasik. I depois, kuandu sira-nia stock tama, sira kontinua sustenta nafatin mai. Entaun, ohin ita sosa, ita garante? Ne'e ita bele garante ba semana balu. Depois, kuandu sira-nia stock, ou tuir informasaun katak kontainer tolu ka haat iha ona Portu Tibar, ne'ebé dehan iha prosesu hela, prosesu release hela, espera katak parte INFPM bele esforsu hodi hasai husi Portu Tibar. Kuandu sai husi Portu Tibar, sira bele supply mai HNGV. HNGV ne'e hanesan user de'it, mas prosesu kompras ida kuantidade boot ne'e INFPM hotu. HNGV kuandu halo kompras ne'e ba emerjénsia de'it. Situasaun emerjénsia kuandu iha ne'ebá stock out sira justifika mai, ami emerjénsia ba hodi sustenta ba loron rua tolu ne'e. Depois de ida-ne'e, tenke kontinua INFPM sustenta mai. Ne'e tanba lei mak haruka. Kompras emerjénsia ne'ebé HNGV halo ne'e, entaun, hasai osan hira? Não, ida-ne'e, kontratu ne'ebé mak halo ne'e ita halo, ou sira, montante osan ha'u labele mensiona, tanba sira kontratu ne'ebé mak halo ne'e, ou sira ita halo ka sira hatama, depois mak to'o ikus invoice mai maka parte aprovizionamentu finansas halo pagamentu tuir. Kompañia ida ne'ebé mak hatama? Kompañia ne'ebé mak Heinz ne'ebé halo kontratu ba konsumáveis ne'e mak kompañia Bethesda. Ba ai-moruk sira-ne'e mak kompañia Istana Farmásia. Entretantu, karta sirkulasaun ne'e iha loron 6 fulan Agostu semana ne'e pedidu hapara kazu eletivu ho razaun masker soltura 1.0 no soltura nilon 2.0 katin mak laiha, nune'e hahú hapara operasaun iha loron 7 fulan Agostu semana ne'e. Karta sirkulár ne'e xefe de Departamentu Bloku Operasaun, José Domingos Alves, hodi hato'o ba Konsellu Diretiva HNGV atu tau atensaun. Enkuantu atividade sala operasaun HNGV, kada loron halo operasaun ba kazu eletivu, husi 15 to'o 20. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post.